Danai ginra na hpyen yen dabang kaw nga ai mahkum kanu ni hte ma kaji ni a matu KWU amyu shayi ni kaw na si mawan hte n-gun rawng lusha ni sa du karum jaw ai lam na chye lu ai. KWU kawn sa du karum jaw ai hta mahkum kanu ni hte ma kaji ni a matu si mawan hte n-gun rawng lusha ni karum jaw ai sha n-ga, ma kaji ni a matu lang ra ai arung arai ni hpe mung karum jaw ai nga nna dabang komiti ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mahkum kanu ni hte ma kaji ni a matu n-gun rawng lusha hte si mawan ni naw ra kadawn nga ai sha n-ga, hpyen yen masha ni a matu n-gu lusha ni mung dum hprut wa nna naw yak hkak wa na masa nga ai lam, Sara Nhpang Naw Tawng tsun ai. Yak ai gaw, n-gu ni, shat mai ni yak, sau ni yak taw nga law, dai pungman ndai ashe hkan malu masha ndai gaw, ndai shata mi mun hkawng re dai gaw, shata shagu lu ai. Sha sau manu ni, ndai arung gung rai manu ni grai rawt wa jang she, ndai n law sha ai ga rai nga malu ai. Danai ginra nga hpyen yen mung masha ni hpe n-gu lusha sa du karum jaw ai lam nau n nga ai rai tim, lusha a malai shata shagu htinggaw langai kaw, Myen gumhpraw mun 2 hpra dingyang karum jaw nga ai hta, gun rai manu grai laja ai majaw, nta masha law ai dinghku ni gaw, n-gu mari sha na matu pyi n loi nga ai lam, matut tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen mung masha ni lusha dum hprut wa nna dinghku kata yak hkak wa ai hpe, nkau n-gun naw rawng ai ni gaw, shani hkatum bungli galaw nna, lu ai hpe mai byin ai hku hparan na nga ai zawn, nkau asak kaba sai bungli shaja n lu galaw sai ni gaw, hkoi shap nna dinghku kata mayak hpe hparan na nga ra ai lam, shi sawk Amun Tang madun da ai.